Am Joer 2022 huet d'Pokémon Company sech nach eng Kéier geduecht, Allez hop, mir schléissen d'Generatioun 8 nach eng Kéier zesumme gutt of an dat maache mir och hei mat TL. A Kooperatioun mam Le Reservoir presentéieren ech iech hei eng Kéier all Produkt vu Crown Zenith. Mir wäerten alles opmaachen, mir wäerten e bëssen iwwerdreiwen, där kennt mech jo, a mer kucken déi bescht Kaarten aus dem Set ze zéien. Net nëmmen déi bescht Kaarten aus dem Set, mee déi bescht Kaarten aus der Generatioun 8 a schléissen déi hei op eisem TL Youtube Channel mateneen of. Vill Spaass bäi Projeten! Et ass Freiden, hey, en neie Part hei vum Crown Zenith Projet. Mir hate lescht Kéier den Cinderace gemeet a lo musse mer e bëssen dat feieregt Element mam Waasser hei ofkachen oder ofschwenken, besser gesot. Ech begréissen iech awer zréck zum Freide Projet mat Crown Zenith vum Reservoir gesponsert an mir gesinn hei den Italian Pin Collection. Jo jo, ech war nit drun, ass kuerz a knackeg, dir wësst wéi déi Blisteren ausgesinn. Inteleon war och mäi Start, dat ass dat eenzegt Level 100 Pokémon wat ech an Generatioun 8 hunn. Keep a close eye on the competition with Inteleon. Also hien huet och ëmmer esou eng Waasserdéngens-Attack déi ech ëmmer gefeiert hunn. Textméischt ass dat nämmlecht déi lescht Kéier. Mir nehmen nei an d'Promokaart dran, 3 Blis Päck an eng schéin E schéine Pin, deen awer och erëm leider Gottes extrem mo ass an schmuel ass, deen s net wierklech iergstwou kanns leider Gottes histellen. An ech giff soen, no enger Minutt hei kuerz a knackeg maa mer hei op. Ech sinn on fire, ech wëllt wëssen, nodeems mer jo lescht Kéier schonn et hikrut hate fir en Hit ze kréien. Gudden Hit mam Lunatone war dat. Sinn ech gespaant wéi elo hei ausgeet. Dir mierkt en huet d'Kritz besser mëttlerweil op. Deen stelle mol hei ënner an da kucke mer mol als éischt eis dee ganz schmuele Pin hei un. An mir kënnen elo och et am Fong maachen, ech leeën se mol allen 3 dohinner, dass einfach och déi, da gesitt der mol einfach och déi Differenz, de Rillaboom ganz grouss. Cinderace, déi zwee si Bridder, ech probéieren se mol aus, se bleiwen einfach net leien, et ass da schued fir iech, mee da gesitt der einfach d'Differenz vum ganze Spaass. Hei ass nach d'Codekaart fir iech, do kommt der jo emmer dofir. An dann hei Promokaart déi ech iech presentéieren, awer och cool do de Move vum Inteleon dee mer grad gesi mat Quick Shooting. Du kanns zwee Damage Counters an blöd Pokémon maachen an mam Waasserfall mécht e 70 Damage. Ass bësse méi eng defensiv Geschicht dat hei. Och do wäert ech elo eng Kéier iech weisen wéi mer se bäinee kënne leeën déi 3. Promokaarten nämlech hei der Rei no géif ech se einfach da mol leeën, dat mer d'Set och da komplett hätte mat deene Promokaarten. Sou, mir huelen de leschte Pak hei, deen op der Säit am Video net méi drop kënnt, a leeën hei lass. A kënnen dann schonn e Fazit maachen, nodeems mer 3 Blistere kaf hu beim Reservoir, déi Blisteren mat der Tin-Kollektioun, déi Dräierblisteren, eppes dowäert sinn. Awer ech muss lo, de Pak geet scho fréi op, wat dat wuel wëll heeschen, si lo gespaant. Sou, ech waarde kuerz an da kritt der hei den nächste Code. 4 Kaarte rëm ervir, jo, deen Trick muss ech ëmmer erëm nei üben an da geet emol hei Stol lass. Luxio, Ultra Ball, Electric, Helioptile, Pancham, Switch, Snarlant, Larvesta, Wooloo am Reverse an e Luxray. Wann ech wierklech dat kucken, dat do ass fir d'Luxray Reverse League. Äh, ja, elektresch Luxio, also fir das just nach de Lux. Äh, Shinx op Englesch heescht déi oder? An mat Luxray Reverse League äh, mam Donnerdeck kënne mer lassleeën. Ech wollt schon en zweet leschte Pak soen, et ass réischt den zweeten. Dat ass, Dir mierkt, ech si gewinnt méi grouss Saachen opzemaachen, mee et gehéiert zum Projet dozou bäi. Ech wollt et wierklech bewosst maachen, fir eng Kéier all Produkt vu Crown Zenith iech ze presentéieren, datt der e bëssen eng Kéier esou eng Iwwersiicht kritt. Käschteméisseg hat ech awer vergiess ze erwähnen, 15 bis 20 Euro si mer hei beim Dréi, wat e faire Präis ass fir déi puer Goodies, déi een dobäi huet. A vläit ass jo eng Kéier een Auge dobäi. An kënnen dobäi eppes rauskréien. Schéin. Crushing Hammer, Dusclops, Potion, Galarian Mister Mime, Sandkörn, Koffing, Oddish, uh ech hat jo bal gemengt eng Goldkaart, mee et ass eng gëlle Kaart, Radiant Charjabug an eng Kéier den Sky Seal Stone, deen och verschidde Leit an engem Deck brauchen, mee de Radiant Charjabug mol ëm eng Kéier ze hunn, ass scho laang hier dat mer eng Radiant Kaart gezunn hunn. Mir hunn se jo all mëttlerweil schonn 3 oder 4 mol duebel, ween eng onbedéngt brauch ka se roueg kréien. Den meeschten ass fir jo Evely, deet mer leed, ech leeën eppes kuerz op deng Binette, gi verschidde Leit soen. Sou, lo kann d'Leit erëm däin Strale gesinn. Kuck mer leschte Pak hei schonn an dann hu mer. E klenge Fazit zum Ganzen. Also een Hit bis elo. Kucke mer mol, ob mer nach en Hit vläit kréien oder net. Mir fänke mol u mat enger V-Star-Kaart. Lost Vacuum, Great Ball, Solrock, Angela, Belter, Galarian Mauzi, Wailmer, Shinx, oh, d'Roxanne, oh, oh mäi Gott, dee Pak ass jo richteg schossmëll op Lëtzebuergesch gesot. Dat an engem Dräierblister, wow. D'Roxanne an Elesa Sparkle, holy moly! Dat ass en plus eng Gala Gallery Kaart gesinn ech. Ganz schéin hei, dat ass eng Kaart, dat ass an engem Museum, du hues hei dann den Aerodactyl, do erkennen ech elo net wéi Pokémon dat soll stoen, et kéint awer vläit vum Cognodon sinn an hei ass dann och Generatioun 4 misst dat sinn. Mee holy moly, dat ass en Ofschlosspak, den néngte Pak vun de Blisteren ass richteg hefteg a wann ech dat do zesummerechnen, D'Chancë si grouss, dat mer wierklech déi 15 Euro hei erëm eragemeet hunn. An Elesa Sparkle, och eng Fusion Strike Kaart, ass net Gala Gallery, mee trotzdem, déi huele mer mat an dat do ass fannen ech sick. Déi hei 3 Kollegen, déi hutt se elo gesinn, laang genuch, déi hunn hire Match gemeet. An da wierklech hei als Fazit, et ass Poker spillen a mir hunn elo 3 Parts esou presentéiert gehat. Am drëtte Part war richteg heavy, an dat an knapp 6, 7 Minutten. Sou mëss de Money, géif ech am Geck soen. Also ech géif awer vum Gefill hier soen, dat hei ass de beschte Pull lo an deem 3er Blisteren. Ob ech selwer se wäert kafen, ech soen mol éischter sou, jo, wann eppes Interessantes dobäi ass. Wann ech hei sou kucke wéi d'Pins sech aktuell an Generatioun 8 entwéckelt hu sinn ech bëssen Um Punkt dat ech soen éischter nee, wëll déi Generatioun virdrun konns de ëmmer eppes dréinen. Ech weess net, ob der iech kënnt drun erënneren, wéi d'Generatioun, wéi Celebration erauskomm ass, do konns de Pikachu Flying a Surfing Pikachu switchen. Hei hues de einfach Pins wou näischt hëll, näischt geschitt, just dat se ëmmer op d'Pons fale souzesoen. Mee ech si begeeschtert awer vun dësem Part, also ech ginn den Blistere vläit nach eng Chance, wann eng Kéier interessant erauskommen. Mee fir iech, wann dir sot, ech hunn net vill Money, definitiv huelt iech se, well et lount sech heiansdo. An hei huet sech richteg gelount ze waarden an d'Parts ze kucke freides. Ech soen iech décke Merci fir d'Nokucken. Nächst Kéier dann, ja wat maache mer nächst Kéier? Ech mengen d'Moneybox. Ech mengen mir hu just nach 3 Parts, wann ech mech net an ieren. Looss iech iwwerraschen. An ech erhuelen mech mol vun deem Schock fir d'Roxanne. Puh, dat war hefteg. Merci fir d'Nokucken an bis dann. Schéinen Weekend gewënscht. Ciao ciao.